Yn rhan ucha'r prif gylch, yr adran dy sydd yn dangos I doniau o flaen y beirniad fan hyn. Dyma ni Roger Davies o frydfa Hywi yng Nghlynebwy. Yr ebolion tair blwydd o'd sydd yn y dosbarth yma. Meirig Thomas ar y brig ar hyn o bryd. Crig Lwyd, Hob y Deri Dando. Na, ddim yn rwydd I weid. A llon llwnc o goffi. Ie, dyna beth yw dewis. Roger ar hyn o bryd. Ac wedi magu wrth y march Gael Ryan ac allan o pen ffos dilys. Mae Roger yn camu bant, edrych ar y poni mae wedi dewis yn gyntaf ar hyn o bryd I gymaru ar ail. A mae Roger yn cerdded digon at yr adeg hyn. Dyw e ddim yn benni nes bod e'n sefyll yn syth. A Roger wedi beirniadu fan hyn yn y gorffennol yn 2006 Odi. gyda'r adran ec. Achos unwaith eriod I ti'n cael beirniadu un adran. Yr het I ffwrdd. A dyna chi ryddhad. A mae hwnna'n hyfryd I weld pan mae yna gamol eich gilydd. Pawb yn gobeithio taw ti bydd yn ennill, ond wrth gwrs mae rhaid fod yn bles i'r bobl sy'n giro ti. Through gritted teeth, maen nhw'n dweud. Falle. Ti flaen y cameras ar dorf fe, mae rhaid bod yn ffein. Yn fannedd I gyd. Wi'n siŵr ar ffrogedre hyn o bydd. Wel, fi wedi bod meddwl bod ti. Mae well da fi ni, achos yr ysymau hyn. Cystadleuaeth. Ond dyma ni, dewis Roger Davies y beirniad y gorau, yr ebol gorau tair blwydd, I di Meirig Thomas, Crig Lwyd, Hob y Deri Dando. Ac wrth gwrs, fel mae'r dosbarthu yn symud mlaen, fe fyddwn ni ddim yn hir wrth cystadlu yr ceffil ifanc gorau ar y maes yn bob adran sydd gyda ni bore yma, yr adran dy, a'r adran A. Fi jyst yn gobeithio byddwn nhw ddim yn rhedeg yr un amser, neu bydd y boes y camera drian byddwn nhw'n cael whiplash bach. Bydde. A fel edrych ar y gêm o tennis yn dweud Bydd e, ie. Di Meirig Thomas and Criglwyd Hob y Deri Dando. In second is number 911, Declan Davies with Llanwodlais Magic Mike. In third is number 920. O'n i'n eistedd yn y brif eisteddau gynnau a mae yna awyrgylch hyfryd yna. A lot o gefnogaeth I nifer o'r cyffylau sydd wedi dod mewn hefyd. Os, mae tipyn o sŵn wedi bod yn dos e. O'n i'n meddwl ddod, mae'r maes yn fysiau am dillun, ond heddi mae'n fwy llawn gwyd ni. Mod pleser i'r sioe frenhinol I gael. Pawb yn troi lan I weld yr cystadlu yma. Mae'r tywydd fod yn digon da wthnos hyn. Ydy. Felly gawad I ddiau, ond mae'n pleser dod â teulu yn diwedd. There we are then. Show your appreciation, ladies and gentlemen, to the winner of the 3-year-old Colt class, number 925, Di Meirig Thomas, with Criglwyd Hob y Deri Dando. Mae yna dipyn o werthfawrogiad i'r creadur bendigedig yma. Dyma ni yr ebol tair blwydd o'd. Crig Lwyd Hob y Deri Dando yn mynd ar wobr gynta ar adran dy. Yn nosbarth with victory yr enolion tair blwydd oed yn y Cobiau Cymreig. Symud ymlaen I ddosbarth 84. A mae yna gyfle nawr I ni gael clywed oddi wrth yr enillydd sy'n nghwmni Hannah. Wel ie, Helen, a mae perchennog y ceffil yma, Meirig Thomas wedi ymuno â ni yn y cylch. Sut mae'n teimlo, Meirig? O, emotional iawn. Dim llawer o eiriau gyda chi ar hyn o bryd. O'n i'n mynd ysgol fi, mae di wneud o reit trwy season, wedi cael ei bleso trwy amser, ond beth wedi cael cynta, so bles iawn, falch iawn. Un I chi wedi magu o hwn, wedi? Ie, ebol tair, Gael Ryan o'i dade, a goseg fi wedi magu ni'n i fam Mae fe bles iawn da hunan ar hyn o bryd, yndi? So fyddwch chi dod nôl nawr ar gyfer prif bencampwriaeth yr cyffylau ifanc. Beth yw'r gobeithio yn fyny? Wel, os eithen iawn, blaen bles. Ennill y clas yn bwysig I fi.
Na fe, a mae'n sgleinion o'r hael yma'n Llanelwedd. Wel, pob lwc i chi nawr am weddill y diwrnod, a da iawn chi am yr ennill yn y bore yma. Diolch yn fawr iawn. Thank you.